Non malom Assam adang pialong Arve ke janga jok ke ongdung adimalong langkit hila puson thek ponlong. Lason thot si ke vangji Jakhong niphai pho arni anabangki Assam state arlo prekjam adimalong Arve thepi nangjang ji pusi India Meteorological Department thi hek pen IMD atum ahin pen pangdak pon. Bangso Arve thepi ke janga hut tomon herai pen danglok sining ka berlak setami doji. Lapen bangso Arve ke jang jasemet abangke Assam along si nangjang tahai puta Regional Meteorological Center Guwahati hin pen pangdak pon. Lapen anparta langroi pi along pen mate sea level pen kilometer isira chitim anbak alang ke thia bangke nihang nirep ang kangalong nang doji. Bangso tomon heraya bangke Bay of Bengal along kijap ajur ke therak pen ajoksi nihang nirep ahavar along nang japonji. Jakhong niphai ke thomate piniarni abangke dhubri lapen chirang along si tomon Arve ke theji ang ringdo lapen bangso hut sining kabirlak ang ringdo. Halapu Golpara Kamrup ar Biswanat Majuli Dimahasau ahabar along anta bangso tomon Arve kile damji ang ringdo. Jakhong pli arni abangke Kokrajhar Chirang Baksa Barpeta Bongaigaon Nalbari Udalguri Biswanat Lakhimpur lapen Dhemaji district pen Danglok Dhubri South Salmara Golpara Balaji Tamulpur Kamrup R Kamrup M Darang Morigaon Nogao Hojai West Karbi Anglong ahabar alongsi tomon Arve lapen sining kabirlak ji ang ringnangdo. Anparta Jakhong niphai pho arni abangke West Karbi Anglong lapen Dimahasau district along kithedung Arve lapen sining kabirlak ji aphansi IMD hin pen pangdak ponlo. Lasi bangsoy se kido kitha kachiri dunjia phansi tami Regional Meteorological Center Guwahati hin pen pangdak pon. News report KTV News.